hasta la vista. Hasta la vista, hasta la vista, hasta la vista. Yo tout le monde, c'est Dragonity. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Last Day on Earth épisode 2. Donc aujourd'hui on va passer niveau 2. Donc je viens de le démarrer, du coup ça bug. 4 global. What? Qu'est-ce que j'ai fait là? Provision, les points d'approvisionnement contiennent des choses utiles, ok. Ah, j'ai une flèche. Alors les gars, what the fuck? En fait je comprends pas, c'est quoi ça? Transport, ok. Donc là c'est chez moi. Et ça c'est quoi? Les attaques de zombies peuvent détruire vos maisons. Il faut améliorer les murs et placer les pièges pour vous protéger. Ok, donc on va entrer là. Ah, je peux y aller. Ok. Bah les gars, je pense que on va... Mais en fait, il y a quoi là-bas? Menace, bois... Là, il y a quoi là? Bon, écoutez, pour l'instant, on va rester là. Et conseillez-moi des trucs, les gars. Au pire, je vais marcher, parce qu'on peut marcher. Et je vais patienter hors vidéo. Je vais faire une ellipse, je pense. Un petit truc comme ça. Ok. Donc depuis la dernière fois, j'ai pas joué. Non. J'ai failli partir. Du coup... Oh, c'est saoulant ça. Désolé les gars si ça bug. Attention les gars, ça va bugger là. Non, ça va, pas tant que ça. Du coup. Et les gars, je crois que j'ai compris comment on fait pour tuer un cerf. Je crois qu'il faut se mettre accroupi. Ah ok. Ok, donc les gars, c'est comme ça, voilà. Et du coup là, ouais, on peut ramasser ce que... J'ai mangé une viande crue. Merde, je peux pas. Je peux pas. Zombie errant, vas-y, toi je te tue. Hop. Allez, what? Ah, on peut prendre des trucs, mais attendez, j'ai plus de place. Donc il faut que je passe niveau 2. Donc où est le coffre? Ah voilà. Voilà. Du coup, on va mettre ça là-dedans. En vrai, il faut que j'ai un coffre, mais je sais pas comment on fait. Bon, vas-y. Il faut que je monte niveau 2. Attendez, on peut pas s'acheter un coffre. Ouais, non, en fait, il faut que je sois niveau 2 pour que j'ai un coffre. Du coup, on va passer niveau 2. Toi, je te prends. Toi, votre inventaire est plein. Toi, je te prends. Votre inventaire est plein. Mais what? Ah mince. Putain, c'est chiant. Excusez-moi les gars, parce que là, en fait, j'ai un petit peu de mal, si tu vois ce que je veux dire. Du coup, on va prendre ça. Ça, on va le foutre là. Qu'est-ce qu'on n'a pas besoin? On n'a pas besoin d'une bouteille. Le bon, on va le garder, comme ça, on pourra le... Voilà, tu m'as compris. Donc, est-ce que je peux prendre le zombie, là? Non. Toi, je peux te prendre. Ok. Ah non, bon, je vais pas le prendre, je vais prendre ça en avant. Oui, c'est bon, que les gars, je suis niveau 2. Du coup, du coup, attends, est-ce que je peux le tuer? Okay.
Ok. Donc, comment on fait une petite boîte? Alors, petite boîte. Il faut 5 ça, ok. Ok, bah j'en ai plus que 5, donc c'est bon. Petite boîte à prendre. C'est bon, j'en ai créé une. Non, je l'ai pas créé. J'ai pas créé. Ah merde, votre inventaire est plein. Dégage-toi. Du coup, mais créer. Mais voilà. Alors, une petite boîte. Bâtir. C'est quoi bâtir? What? Bah je vais la mettre. What? Placer un sol. Max 20. Ok, donc il faut que je place un sol. Ah, c'est un sol. Écoutez, on va tester les gars. Je crois que c'est ça. Hein. Ok, attends. Pourquoi je peux le placer que là? Ah ok, est-ce que là il y a de la... Okay. Du coup, écoutez, je vais le placer juste là. Et là, on va placer... ben, on va le foutre là, hein. De toute façon, on s'en fout. C'est juste pour que je range un peu mes trucs, parce que là, c'est un petit peu le bazar. Je pense que je vais faire ma petite maison, parce que là... c'est pas que c'est un petit peu le boxton. Donc ça, je garde la lance. La lance me sert à rien pour l'instant. Ah, j'ai un truc blanc, je crois que c'est la fin déjà. Je crois qu'ici la fin. La fin, c'est où? C'est comment? C'est qui? Ah oui, c'est ça. Voilà. Et on va prendre une bouteille d'eau. Donc il faut que je mange. Ah oui, mais j'avais pris des trucs de... c'est où? Ah oui, je l'avais mangé. Ouais. On va tout prendre, hein, parce que on va le mettre dans le coffre. Les gars, un petit peu de rangement, ça fait pas de mal. En fait, j'ai pas beaucoup de place, hein. Je suis en train de me rendre compte que là, ça va être Shoulder Night. Ok, bah c'est bon, moi je dis. Du coup, attendez, oui, là je pouvais ramasser ça. On va, non pas s'accroupir, on va... c'est où, please? Pour cuire de la viande et réchauffer votre cœur. Ok, est-ce qu'on a de la viande déjà? Je me rappelle point. Ça c'est quoi? Ça, c'est ça, ok, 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 ok. Ok. Mais je croyais avoir de la viande, wesh. Wesh, wesh. Est-ce que vous croyez qu'on peut cuire ça? Mais figure-toi que j'en ai aucune idée. Du coup, on va tuer des cerfs. D'abord, on va... Ah merde. Je sais pas si on peut le détruire, en fait. Ok, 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 c'est bon, c'est bon. Ah oui, au fait, j'ai plus de hachette. Ah, j'en ai plus. Écoutez, au pire, on s'en fout pour l'instant. Parce que... ça, on peut le péter, ça, ouais. Je pense qu'on peut tout péter, en fait. Ouais, on peut péter du calcaire. Vas-y, donne-moi du calcaire, salopio. Allez! Voilà, donc j'ai envie de faire un feu de camp. Non, ça va pas me servir pour faire pousser les cœurs. Attends, sac à dos. J'ai des choses qui pour découper les bois en planche. Ok, donc là, établi pour le bois. Donc je pense qu'on va se faire un établi. Donc il faut quoi? Il faut du fer.
et des rondins de pain. Rondins de pain, j'ai, du coup, il me manque du fer. Du fer et du fer. Ok, j'ai 6 fer, du coup, normalement, je peux me faire... Ah oui, ok. Je vais rentrer à ma maison. On va prendre du calcaire en passant. Hop. Je sais pas si ça repousse. Est-ce que ça repousse? La question. Oh punaise, je bug. Voilà, c'est bon. Ah oui, donc j'espère que la vidéo est pas trop... Ah, j'ai gagné une carotte, je crois. Donc les gars, je pense qu'on va se laisser là. Non, non, on va se laisser là. En fait, faut que je mette un chrono là. Faut que je mette un chrono. Mais là, j'ai pas 12 places là. Ah si, j'ai 12 places. Ah, attends. Si, j'en ai 12. Ok, donc là, on va faire l'établi. Ok, donc c'est bon. Non, je l'ai pas encore fait. Non, non. Attendez, parce que là, les gars, je suis nul. Ok, donc... What? Merde, attends. Non, ok. Ok, on va se calmer, les gars. Du coup, je vais refaire un sol. Je vais le mettre ici. Et on va mettre... Ok, donc les gars, je comprends. Enfin, je comprends. Je commence à comprendre le système. Hop, voilà. Et du coup, là, ajouter des ouvriers. On peut ajouter des ouvriers. Ok. Ok. Donc... Oh, il m'a fait peur. Ah bah... Ah bah merci, hein. Ouais, merci, mon petit. Ah bah du coup, là, le feu de camp. Je crois qu'en fait, je vais en faire un. Les gars, je crois que je vais refaire une petite boîte. Je suis obligé de refaire une petite boîte. Je suis obligé parce que là, en fait, c'est un petit peu la galère. Du coup, les gars, je pense qu'on va se faire un feu de camp pour cuire la viande. Ok, ok, donc il faut un ça. Okay, un ça, un ça. À chaque fois, je confonds. Donc il faut de ça, j'ai vu. Il faut de ça. Et merde, j'ai pas retenu l'autre truc. Ah, ok, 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 ok. C'est bon là, c'est bon, c'est bon. Je peux... Mais non, mais arrête d'aller là. Mec, mec, mec. Et attention. Non, comme toi, t'as voilà. Feu de camp, apprendre. Feu de camp. Créer. Je sais même pas si je l'ai créé. On va regarder ça tout de suite. Ah, ok, donc ça, on n'est pas obligé de le mettre par terre. Attendez, what? Je pense que ça, en fait, on va le mettre là. On va le mettre comme ça et on va faire ok. Ok. Ok, donc. Placer un matériau, placer un combustible. Ok. Alors, il me faut de la viande. Et comment je fais là? C'est bon? Ah. Ok. Donc les gars, j'attends 2 minutes. Donc les gars, je fais une ellipse et on se retrouve dès qu'elle est cuite pour que je la mange. Allez, à toutes. Finalement, en fait, je vais juste aller prendre. Qu'est-ce que je pourrais prendre? En fait, je vais manger ça en attendant. Parce que là, c'est pas que je suis en train de mourir. Attends, je vais voir ma barre. Voilà.
toute façon, les baies, ça se trouve, hein. Du coup, il faudra que je fasse ça. Donc, les gars, je pense que dans le prochain épisode... Restez proche. Donc, je pense que dans le prochain épisode, on fera un potager, même si j'ai pas de carottes. Enfin, si j'en ai, je crois que j'avais vu marqué carottes à un moment, mais bon. Je ferai non, je ferai pas un sac à dos. Enfin, peut-être. Je pense plutôt faire 2 petites boîtes, mais bon, on verra. Douche, pour rester propre. Et la douche, c'est pas sûr parce qu'il faut du tissu. Peut être cousu avec une autre pièce de tissu. Ok. Bah, je sais pas trop, les gars. Ok, donc dans 30 secondes. Donc, en attendant, on va aller faire un petit tour. Ah oui, il faut que je fasse une hachette. Bah, je vais me la faire d'ailleurs. Les gars, on va se faire une hachette. Merde, à chaque fois je fais ça. Mince, il faut que je prenne du bois. Et j'ai pas assez de bois comme par hasard, merci. Mais attends, mais... J'ai pas assez de bois. What? J'ai faim. Ok, donc c'est prêt. Donc, hop. On va le mettre là, on va mettre celle-là. On va faire ça. Et on va voir combien ça donne, attention. Un steak juteux. Ok, donc ça va, ça rapporte pas mal. Du coup, on va utiliser toutes nos baies. Voilà. Parce que c'est le seul moyen pour survivre. On va se faire une hachette. On va faire un truc. On va défoncer cette mini forêt là. Ok, c'est bon, il n'y a plus rien ici. Ok, c'est bon, voilà. Donc voilà, donc j'espère que cet épisode 3 vous aura plu. Donc on a pas mal avancé. On a fait une petite boîte, un établi, un feu de camp. Donc voilà, c'était cool. Donc pour le prochain épisode, franchement, bah, on verra. J'espère passer niveau 3, mais je suis pas sûr quand même parce que je pense que c'est assez chaud. Donc voilà, donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner, à lâcher un petit pouce bleu. Sur ce, ciao tout le monde.